wasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Kukabarkan kepada kalian kabar tentang akan datangnya kematian kalian, agar engkau dapat berwasiat kepada kedua orang tuamu, kepada saudara-saudaramu, kepada orang-orang terdekatmu. Untuk apa? Supaya kita bersiap-siap. Siapa yang akan diberikan kabar ini? Ialah haqqan 'alal muttaqin, yaitu orang-orang yang bertakwa. Jari punna eroki nasare bocorang kematian, tanda-tanda kematian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka paralluki akrabkan diri dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala lewat ibadah. Iya. Ibu, Ibu, sebenarnya dalam kitab Ihya Ulumuddin, juga dalam kitab Jamiul Usul, Imam Al-Ghazali menjelaskan ayat ini, dan ternyata tanda-tanda kematian itu diberitahu kita. Iya, yang penting kita taat beribadah kepada Allah, maka pasti nasareki tanda-tanda Allah Ta'ala. Apa anjo tanda-tandana? Yang pertama, tanda sibilangang allonna, 100 hari sebelum datang kematian. Ternyata begitu Allah cintanya kepada kita, maka Dia kabarkan kepada kita tanda-tanda kematian. Supaya apa? Agar kita bisa berwasiat kepada orang-orang terdekat. Antumi tau panritata, tau toata riolo, nenetta riolo, punna lamate biasa naassengi kamateanna, allo kamateanna. Betul tidak? Biasa antu nia' tau, Pak. Nakana, "Telpon ngasengi rong sari'battannu. Telpon ngasemmi cucungku. Suroi battu, suro motere'." Ngapai? Suromi motere', nasseng tonji intu sallang. Betul tidak? Contona nenekku. Nissenji nenekku. Kuteski, Pak, gassing kacco'do ka iya. Ka biasa nittong jamaah coddo-coddo kana iya. Contoh, nenek saya satu minggu sebelum meninggal, itu dia kumpulkan semua anaknya, dia panggil semua cucunya. Habis salat Isya, dia sendiri berwudu, habis berwudu, dia masuk di tirainya. Habis masuk di tirai, di sajadah, kan dulu itu kita di atas itu rumah panggung. Kemudian ada tikar itu dari rotan, betul tidak? Iya, ada tikar itu dari rotan, masukmi di situ. Habis sholat Isya masuk di situ, duduk-duduk, baru dia bilang, "Anak, cucungku, sikatutui kudi, teako a'bese-beseri. Teako beser-beseri gara-gara barang-barang, anak. Anu tena de jintu nierang barang-baranga. Iya, panggaukang baji' jintu lanierang, nak, teako bese-beseri. Tutuko ri boko, sikatutuiko, teako bese-beseri." Pas sudah sholat Isya, dia sendiri lipat tangannya ke dadanya, baru dia tutup matanya dan mengucapkan zikir hati, "Allah, Allah, Allah." Kenapa? Dia akrabkan dirinya dengan Allah. Dia tahu Allah, dia dekat dengan Allah. Maka dikasih bocoran tentang kematian. Contoh, di sini Moncoloe, polsek apa ambil? Polsek Moncoloe, ya. Anggaplah Pak Kapolsek bersama dengan Polres Maros itu rapat tertutup. Apa rapatnya? Hasil rapat bahwa besok jam 9 malam sampai jam 11 malam akan ada razia di Jalan Poros Moncoloe di luar. Razia apa? Senjata tajam, busur, narkoba. Dirahasiakan, Pak Kapolsek bilang, "Jangan bocorkan." Sehingga seluruh anggota kepolisian yang ikut rapat, dia bilang, "Siap, Pak Kapolsek." Dirahasiakan. Begitu bubar, ternyata Pak Kapolsek sendiri yang bocorkan. Angngapai? Nasaba' Pak Kapolsek dekat dengan Ustadz Faisal. Siassengi, akrab, bahkan biasa minum kopi sama-sama di warkop. Biasa saling traktiran, kayak sari'battangi. Betul tidak? Akhirnya apa nakana Pak Kapolsek? Natelpon, "Assalamualaikum, Ustadz. Di mana posisi?" "Waalaikumsalam. Iya, Komandan. Apa antu mae karebai?" "Weh, Ustadz, katte jinni kupauanna, sampaikan seluruh kepada keluarga, Iya kamanakanga, sari'battanga, pindu', cikalia, iangasenna antu rampi pallatta, pauang lalo na, ammuko tette 9 ri bangngia, tea lalo nia' melintas di jalan poros Moncoloe di luar. Angngapai Pak Kapolsek? Karena lania' rahasia senjata tajam, narkoba, busur, dan lain-lain. Gassingka nia' ana'-ana' battuntueng, tena nalengkap kendaraannya, nanitahangi siagang nia' ambuangi sabu-sabu nikana iami angngerang, sehingga dia ditahan. Betul tidak? Bocor soal, padahal dirahasiakan. Tapi karena beliau akrab dengan Pak Kapolsek, dibocorkan. Begitu juga dengan kita. Siapa yang dekat dengan Allah, mengenal Allah, mengenal Rasulullah, akrabkan dirinya, akrabkan hatinya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka punna labattu kamateanna, pasti nisare bocoran. Salah satunya adalah tanda-tanda 100 hari sebelum meninggal. Apa itu tandanya? Kiapa lenne na? Karena riolo inni nitareka pi nampa napauangki taua. Deh? Ngapai nasaba' kamma-kamma anne canggih kamateanga, jai tau nipakinta. Betul tidak? Betul tidak? Ah, jari kiassengi. Apa tandanya? Kalau 100 hari, yaitu bergetar ujung kaki, telapak kaki, terus naik sampai ujung rambut. Tena nammari bergetar, mulai dari bawah bergetar sampai naik. Kiassenji bergetar, annekkere. Di? Iya. Tapi tena natimbu'buru' taua. Anne battuna menjelang sholat asar dan sesudah sholat asar. Kalau bukan menjelang sholat asar, sesudah sholat asar. Kemudian begitu dia datang, itu membawa rasa kenikmatan. Iya, jari tena nappakamalla'-malla', tapi dia membawa rasa kenikmatan. Bagaimana rasa nikmatnya? Imam Al-Ghazali beliau bilang, seperti ketika alif ketemu ba. Kipahang ji ini maksudnya? Alif ketemu ba, Bu. Ibu? Ibu, kipahang ji? Kipahang ji? Punna tena kipahang, kupauangki. Alif ketemu ba. Oh, tena nassengi. Ketika ibu-ibu sedang main latto-latto. Paham ji? Main latto-latto ketika anaknya, cucunya sudah tidur. Paham ya? Begitulah rasa nikmatnya ketika datang getaran itu. Bergetar telapak kaki sampai ujung rambut. Maka ketika datang getaran ini, itu pertanda sibilangang mami allonna umurutta. Maka kata Nabi, kata Rasul, perbanyak taubat, taubatan nasuha, perbanyak zikir, perbanyak sedekah, jangan lagi ingat dunia. Iya. Jari tenamo nalingu-lingu taua. Ka nibajiki mami pakkasiaka, nibajiki pangngu'rangiang mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Tena jari bannekkira bangketa. Iya, ka gassing ciniki lannas-lannas, kan nawa-nawa, bara iya minjo battu lassa. Bapak Ibu sekalian. Nih, ini tandanya. Kita persingkat. Yang kedua, ternyata Allah kalau kita sayang kepada kita, maka Allah masih kita dikasih tanda 40 hari sebelum kita meninggal, Bapak Ibu. Bagaimana tandanya? Yaitu tanda naiki getaranga, yaitu berpindah di pusat tanah. Pusatna tanaya. Pocci'na tanaya. Alias poccitta, yaitu bergetar poccitta. Annekkere poccitta, annekkere terus ya poccitta. Itu juga datangnya menjelang sholat asar atau sesudah sholat asar. Maka itu pertanda 40 hari mami umurutta. Jari punna nia' barang-baranta, injo berwasiat memang maki. Iya, bagi memang minjo barang-baranga. Angkana anjo kokoa, anjo tampaka, iaceppata. Anjo ballaka, iacoppata. Anjo doika ri BRI, ibudi pata. Ni, anjo tampaka ca'di-ca'dia, lantaya, lantanga, sareangi injia, mintua. Angngapai? Nasaba' gi'giliki. Misalnya, ni, ingatki, Bu. Bu, Pak, Sudaka sampaikan ini ceramah di Je'ne' Tallasa', pas nia' ri dallekangku anak muda, begitu saya bilang, "Annekkereki poccika menjelang asar," langsung puca'. Kukana, "Ngapa nupuca', Andi?" "Pi'lasa' kamma," nakana, "Ustaz, annekkere' battangku." Kukana, "Angkere annekkere'?" Nakana, "Sebelah kiri, Ustaz." Kubilang, "Eh, teaiji pocci'nu. Itu pertanda cipuru' kontu. Ammotere'ko gassing kapisang kontuenga. Tapi punna ero' jako acca'ma, kusareko jalangkote." Bapak Ibu sekalian, kita singkat, nah. Kemudian, tanda 40 hari. Kemudian, tanda 7 hari. Ternyata, Bapak Ibu, Allah masih kasihki tanda 7 hari sebelum kita meninggal. Bagaimana tandanya? Nah, perhatikan. Kalau kita berjalan di bawah sinar matahari, maka pasti nia' bayangan. Betul tidak? Nia' hajo-hajonta. Di, nia' bayanganta. Makana punna ammuko punna bari'basa', Bu, sebelum a'lampai bapa'na daenta anjama, suro rong a'jappa rawanganna matalloa. Karena nia' jinjo, gassingka tenami bayanganna. Punna tenami bayanganna, teako suroi lampa. Iya, gassingka anjongi mae na, nih, 7 hari. Suruh tutu. Iya. Kemudian apalagi Bapak Ibu, kalau orang itu sakit, punna lampaki attimporong, accini', atau tau garring, perhatikanki wajahnya. Nakana tau panritaya, "Ruttummi Bawakaraeng, ruttummi buluka, sosarami Bawakaraeng." Angkerea bulu'na, Bapak Ibu, iaminne kanynyinta na siagang inni ka'murunta. Jari punna tu garring a'lampa nitoa, orang sakit, perhatikan wajahnya. Itu hidung yang mancung ini, itu tulangnya akan lari masuk, akan lari naik, masukki. Kemudian ini dagingnya akan pelek, kiri atau kanan. Kemudian kayak hilang itu darahnya, kayak tidak normal mi, kayak hitam-hitam mi. Iya. Beda tongi punna bambaluangi. Kagassing tongi kana ile, lemming janunna identikno iya. Ka'murunna. Perhatikangi. Iya, gassing kale'lengi gara-gara skincare. Nih, Bapak Ibu. Kemudian apalagi kanynyinna. Ruttummi kanynyinga. Iya, kalau ruttummi kanynyinga berarti itu tanda 7 hari. Maka anak dokter yang mengerti tentang tanda-tanda kematian, pasti dia suruh pulang. Ammotere' maki nasaba' tena garrinta, appa'balle Mangkasara' maki. Padahal naasseng itu tandaya. Iya, cuma biasa katte punna tena niassengi, iya, bertahangki tinggal, kasih tinggal di rumah sakit, kamallakki nisassala. Betul tidak? Iya. Kemudian apalagi Bapak Ibu sekalian, ya, selain itu, iya, paressa makana na tau toata riolo, riolo angkana, "Ana', punna ambaungko attinro, kalau bangun tidur, perissa-perissa dirimu, perissa sarummu, masih bunyiji. Kalau akkesenji punna nuanu." Ya, mana sarung? Yang mana sarung? Bukan madimor. Bukan gajah duduk, bukan sarung batik. Inne sarunta, bukkulenta. Iya, nipake. Punna masih begini nabunyinji, alhamdulillah, berarti aman. Apalagi yang bisa, yaitu ujung lidah kasih naik di langit-langit, punna geli-geliji, masih geli, ammelek-melekkinji, berarti masih aman. Bagaimana? Gele-geleji? Ka pasti nucoba ngaseng inne. Masih geli, Bu? Kalau masih geli, alhamdulillah. Anjo. Iya, teai itu tau sambarang, itu tau rioloa, Pak. Punna ambaungko attinro paressai, panaiki injo langi-langi'na. Di? Kemudian apa lagi? Paressa injo kilakka, pepekka, nia' inji pepekka ata'billa atau kilakka. Angke mae injo mataya. Coba kasih begini. Kalau dikasih begini masih ada ta'billa, berarti aman. Tapi punna tena injo billaka, berarti umurta tidak lama. Di, tea itu tau sambarang tau rioloa, Bapak Ibu. Nassengi. Di, kemudian tanda yang berikutnya adalah tanda 3 hari atau 24 jam. 3 hari atau 24 jam sebelum kita meninggal, Bapak Ibu, ternyata Allah masih memberikan tanda. Apa itu? Yaitu berdetakki ubung-ubunta. Berdetak ubung-ubung. Kita rasakan sendiri detakan. Makanya dan lama datakan itu muncul, datang menjelang sholat asar atau sesudah sholat asar. Begitu habis berdetak, pasti akan lembek. Makanya punna lampaki accini' tau garring, tu sarro, iye sanna' garrinna, iye karawa-karawami ubung-ubunna. Kasi sipinawangi tu tandaya ri rupaya. Punna pelemi injo ka'murunga, ruttungi injo kanynyinga, panaiki sapu-sapui injo lattanna seolah-olah papparessa ubung-ubunna. Iye, gassingka a'ngangami nakana taua. Ya, terbukami. Kenapa? Karena itu ubung-ubung di situ tempat ditiupkannya ruh, di situ juga keluar. Antumi tau ana'-ana' loloa, cucunta, anatta, iya, iaminjo nidampuluka punna tunna niakika. Betul tidak? Iya, itu. Jadi kita periksa. Supaya apa? Supaya kita siap-siap, kita tahu. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, agar Allah datangkan tanda-tanda kematian itu kepada kita, sehingga kita bisa fokus untuk berzikir kepada Allah, maka dekatkan diri kita kepada Allah. Haqqan alal muttaqin. Jadikan diri kita sebagai orang yang bertakwa. Dibaca tadi ayat oleh Ibu Dusun, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Hai orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benarnya takwa dan jangan mau mati kecuali dalam keadaan muslim atau selamat. Ayat ini dibaca setiap hari Jumat sebagai rukun khutbah Jumat. Tapi pertanyaannya, dari sekian Jumat yang kita lewati, bagaimana kita tingkatkan iman dan takwa kita? Nia'mi kalea nipakabella battu, ya, apa yang nalarang Allah Ta'ala, nia' tommi kalea nipa'reppese' mange ri Allah Ta'ala melalui menjalankan perintahnya. Karena tanda-tanda orang yang bertakwa disebutkan dalam Al-Quran di awal surah Al-Baqarah, "Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas shalah." Tanda orang yang bertakwa itu iami antu nia'i naentengang sambayanga. Ibu, Ibu, jagai sambayang tadi. Teaki belle-bellengi sambayanta. Pa, sekuat apapun kita mengejar dunia, sehebat apapun kita mengejar dunia, kalau kita tidak sholat, Pak, sessaki sallang. Di, nasaba' apa? Annemi sambayanga penentu keselamatan kita. As-salatu miftahul khair. Salat itu kuncinya kebaikan amalan-amalan yang kita lakukan. Walaupun kita rajin ngaji, kita rajin sedekah, tapi kita tidak salat, maka sia-siai nasaba' tena kuncina. Iya, as-salatu miftahul jannah. Salat itu adalah kuncinya surga. Makanya parallu nijagai sambayanga, Bapak Ibu. Iya, almarhumah di mana dikuburkan? Dekat ji. Banyak yang antar. Ibu mengantar jaki semua toh? Iya. Nakana Na'bita punna ngantarki mae ri kuburanga, maeki ciniki injo kali'bonga. Sanna' seppa'na antu, betul tidak? Kemudian sanna' seppa'na, sanna' sassanna. Pertanyaanna, apa lalluarri sallang injo kuburanta, apa tong lasingarraki? Iya, tidak ada yang lain kecuali amalan soleh kita, yaitu solat kita. Salah satu gerakan solat yang akan meluaskan kuburan kita, yaitu adalah gerakan ruku. Jari nai-nai biasa rokko ri dallekanna Allah Ta'ala, maka insya Allah kuburannya akan diluaskan oleh Allah seluas langit dan bumi. Nakana Allah Ta'ala langkuranga, "Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin." Bersegeralah kalian untuk mencari ampunan Allah agar engkau mendapatkan surga yang luasnya seluas langit dan bumi. Siapa itu? Ialah muttaqin, lil muttaqin. Lagi-lagi diperuntukkan untuk orang-orang yang muttaqin. Dan orang-orang yang muttaqin tandanya adalah sambayang. Makanya parallu nijaga sambayanga. Bahkan dalam kitab Hakikatus Shalah, iya, antu tonji sambayanga lanjawabki sallang pertanyaannya malaikat Mungkar dan Nakir. Iya, apa pertanyaannya malaikat Mungkar dan Nakir punna le'ba' maki nikubur? Yaitu, "Man rabbuka?" Inai karaennu? "Man nabiyuka?" Inai na'binu? "Ma dinuka?" Apa agamamu? Aina kiblatuka, di mana kiblatmu? Ma kitabuka, apa kitabmu? Man ikhwanuka, siapa saudaramu? Man imamuka, siapa imammu? Seluruh rangkaian pertanyaan malaikat Mungkar dan Nakir ini, insya Allah punna nijaga sambayanga, maka insya Allah salat itu sendiri yang akan menjawabnya. Makanya teaki belle-belleangi sambayanta. Nasaba' disebutkan dalam riwayat, iya, punna le'ba'mi taua nikuburu', inni almarhumah kodong, iya, begitu habis dikuburkan, dikasih masuk di dalam liang lahat, ditutup papan, kemudian ditimbun tanah, terbentuk pusara, setelah itu dibacakan talkinnya, dibacakan doanya. Setelah itu kita pulang, betul tidak? Dalam riwayat, tujuh langkah kita tinggalkan kuburannya almarhumah, datangmi malaikat Mungkar dan Nakir bertanya. Iya, dengan pertanyaan yang tadi. Iya, Ibu. Tidak bisa dijawab pertanyaannya malaikat Mungkar dan Nakir, sangkamma jawabannya ana'-anatta kamma-kamma ni punna nikuta'nangi. Iya, ka ana'-ana' kamma-kamma ni punna nikuta'nangi, Bu Haji, appakabiri'-birisiki. Kan iya pengalamangku, Pak. Le'ba' ceramah ri Pampang. Anjo Google Maps ka yang dikirim, salah titiknya. Bayangkan nabilang Mbak Google, "Belok kiri." Begitu saya belok kiri, lurus ma ke belakang, ternyata titiknya empang. Iya kan, ya empang itu di boko. Akhirnya aku bilang, "Ih, salah titik inne." Mutar ma pulang, mutar balik. Begitu mutar balik, nakanami seng, "Belok kiri." Begitu saya belok kiri, lorong buntu. Akhirna karena bingung ma, terlambat ma poeng, ammantang ma akkuta'nang. Nia' le'ba'ja ana'-ana' tallung joeng akkare-karena mae latto-latto. Iya, wattunna viral-viral kan latto-latto kae. Wattunna viral ka latto-latto ka tena kulle tinro allo, betul tidak? Ka ujung lorong pukul lorong, bahkan bapaknya juga latihan main latto-latto, betul? Iya. Ka punna kare-karena anjo ana'-ana', ka tappu'i talina atau tena naseimbang, mae ri bapa'na, "Pa, tena naseimbang, bajikang arong." Akhirna nabajikangi, nacobami bapa'na. Tat, tat, tat. Betul tidak? Angngapa nakuassengi? Nasaba' nakke ku kamma tongi injo. Kangarrui ana'-ana' ka punna tena nibajiki. Nia' le'ba' anjoeng ana'-ana' tallu, kare-karena main latto-latto. Ammantang manjoeng, Bu. Kumatikan motorku, kusungke helengku, panaik kacana. Mae manjoeng kuta'nang, "Andi, eroka kuta'nang, kemae lorong 8?" Apa jawabanna, Bu? "Kamu nanya." Oh, karaeng nai' bambang apa? Nai' bambang, ero' dulu kusa'ring tempaka'rang nanana. Tapi malla'-mallaka gassing kania' ampatteka. Kukana, "Maemi kusapu-sapu, Andi, seriuska, lorong 8 tempat tassiaya." Nakana, "Ka seriuski juga ini, Pak, bertanya, kita bertanya, kah?" Ah, Masya Allah. Akhirna nakana injo umur 13 taung, nakana, "Anrinniki lurusi ke'de', nampa belok kiri." Kubilang, "Oh, cocok ji taua Mbak Google, nabilang belok kiri, cuma salah jalur ka." Ternyata kalau salah jalur ki itu satu kali, pasti taputar-putar ki, betul tidak? Iya. Tena nakkulle kamma anjo. Deng Tino. Ne Deng Tino. Deng Bau. Deng Kanang. Deng Lu'mu. Hah? Nia' kengke mae. Ah. Anne Deng Kanang, Deng Tino, Deng Lu'mu. Ah, nama-nama pabungkus anne. Di, tena nakkulle. Le'baki nikuburu', bayangkangi beng, Ibu, tenaki sambayang. Le'baki nikuburu', contoh ji nah. Iya, ndak marah jaki toh? Iya, jangki marah, ka tadi tidak ji. Le'baki nikuburu'. Terus motere' ngasemmi taua, nia' battu malaeka' Mungkar lakuta'nang, "Man rabbuka?" Tenaki sambayang, joja pangki nawa-nawai. Iya, alle mami niu'rangi nangka baji' punna nialle gayana ana'-anaka. Punna nakanami malaeka' Mungkar, "Man rabbuka?" Acconga maki nai', Bu. Nih, ya, kamu nanya. Apa nakana malaeka' Nakir, "Oh, Mungkar, alle sai palu-palunnu injo siagang 70 sulapa'na." Ngapa ni nania umma'na na Muhammad ini kammanne? Di, makanya parallu nijaga sambayanga. Karena salah satu tanda dari orang yang bertakwa itu dia jaga sholat. Saking pentingnya sambayang, Bapak Ibu, wattunna Na'bita, lammoterammi Na'bita, detik-detik sakaratul mautnya, appasangngiji Na'bita mae ri Ali, "Ali, as-shalah, as-shalah, as-shalah. Ali, pauangi ummakku jagai sambayanga, jagai sambayanga, jagai sambayanga." Bahkan saking pentingnya anjo sambayanga, tau mate lagi nisambayangi. Betul tidak? Na punna niasseng inni hakikina sambayanga, punna kiassemmi tenamo tu nakkulleki belle-belleang sambayanta. Na saba' sitojeng-tojenna antu sambayanga, iamintu ansempurnakangi kajarianta. Deh, cuma punna nibahaski inni la'bu wattua. Makanya Bapak Ibu, tanda orang yang bertakwa adalah jagai sambayanga pertama. Yang kedua disebutkan dalam Al-Quran, ya, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Tanda orang yang bertakwa itu adalah mereka yang selalu membelanjakan hartana di jalan Allah. Iamintu biasai assida-sidakka. Jadi rajin-rajinki assidakka. Teaki gi'gili'. Di, teaki gi'gili' siagang sibaku. Iya, kiassenji injo gi'gilia. Antu gi'gilia sangkamma inni kelong-kelonna tau panritata riolo. Alle ka'bili', tanru' tedonga, kammantu nuka'bili'na, kamma tappeccor, tena nue'mor. Coba mi ka'bili' minjo tanru'na tedong accillaka. Kulleji nuka'bili', tappeccoroki, tena mintong nue'mor. Iamintu punna tu gi'gil. Iantu tu gi'gil, kammanjo. Tea mintongi. Nia' tong nikana sibaku, tapi assari'battanji nigi'gilia. Iya. Aerokangngi ammattika naia assolonga. Ni, assariji antu mingka nabakuki. Iya, assariji, tapi tasike'de', tasiatti. Angkarea anjo tanda-tandanya punna tu sibaku. Gampang duduji intu niasseng punna tu sibaku, punna bai'-baine ciniki punna mae ri pasaraka. Punna malli gangang, sanna' dudu batena annawara. Daeng, siapa anne kangkuntai? Nakana, "Tallu lima sa'bu untu' daeng." Nakana, "Ika jala kamma, pagana minjo appa' lima sa'bu?" Nakana, "Iya, teaki kodong katena kugappa, siapa tonji tu kugappa, limbi'ji kugappa antu kodonge, na tallu sikko, limbi'ji kugappa." Nakana, "Eh, tambai minjo paganna mi appa'." Nakana, "Iya paeng." Iya, nisaremi appa'. Patassikko kangkung. Nisare patassikko kangkung, appalakiji poeng, tambai camangita sitangnga sikko. Le'ba' nisare camangi sitangnga sikko, appalakiji poeng terong, bodong-bodong se're. Inni tanda-tanda gi'gil. Anu, sibaku. Ibu, di, teaki, punna siratangki akkulle assidakka, sidakkaki. Gassingka gara-gara uang 1.000 rupiah, 2.000 rupiah, 5.000 rupiah, nasallang jaiangangi la'lampaya naia nibolika, betul tidak? Gara-gara rua sa'bu, a'lampako motoro, bocor ban motornu. Padahal seandainya nusedekahkan itu 2.000 rupiah, 1.000 rupiah, boleh jadi, ya, boleh jadi Allah hindarkan engkau dari ban bocor. Makana nia' caritangku, nia' pengalamang siagang akkulleki ngallei nipappilajarang. Riolo wattu samang beca, nia' pejaba' ri Bone. Anne pejabaka ri Bone, ri Bone itu kotana Bone kan, nia' ta'bing, ya. Nia' pattuppuang, banyak tanjakan, banyak turunan. Akhirna mogokki otona, Bapak Ibu, ri tangnga oloanga. Mogok mobilnya, karena tidak mau bunyi mobilnya, akhirnya naparkirki mobilnya di pinggir jalan. Attayammi beca. Accini' le'ba' beca, nakio'mi, "Daeng, beca." Nia'mi pabecaka, karena ini pabeca naciniki angkana, "Deh, bos ini kapore pakeanna." Accillaki sapatunna. Pakaianna, iya. Kamma mami cilla'na le'ba' nisetrika. Nabilang, "Iya, Bos. Iya, Karaeng. Mau ke manaki?" Nabilang, "Antara mae ri kantorokku, ri Ratulangi." "Siapa anjo punna anjo mae ri kantorokku?" Nakanami inni daenga kodong pabeca, nakana, "15 sa'bu, Karaeng." Nakana, "Ih, ka'jala' kamma. 10 anjo sa'bu." Nakana, "Teakia kodong Karaeng, ka punna maeki injo ri Ratulangi injo, engka nia' injo pappangngambikang, Karaeng." Iya. Nakana, "10 ma sa'bu, punna teako 10 sa'bu, a'boyaka beca maraeng, gassingka nia' ja ero'." Nakana, "Tea maki' joja boyai beca, Karaeng, nai' maki' nakke pallurangki." Akhirna nai'mi. Begitu jalan, Karena inni tu terlambatmi lampa ri kantoro'na, nakanami inni karaenga boska, nakana, "Ih, gassing-gassingi ka terlambakkai." Apa nakana Daeng Beca? "Kamma memang inni goyanganna punna 10.000 karaeng." Kau bilang, "Ih, ka terlambakka." Nabilang, "Kamma memang ja karaeng ka 10 tonji sa'bu." Akhirna anggappai pangngambikang. Tanjakang. Lamunduruki becaka. Nakana todangi tolo, goyangi. Nakassingka munduruki, nakana tea tommaki joja karaeng ka punna munduru inakke rioloji lamate. Akhirna napassami nai' kodong. Alla battuna nai', tidak lama kemudian turungan. Nampami 3 metere', nasaba' inni daeng tena nanreng. Nampami 3 metere' ta'buccu' naung, nakana, "Rengi, rengi, lamonoko lurang." Nakana, "Memang karaeng punna 10.000 tena nammakereng." Kaputu pore tongi ni pabecaka anne. Pore tongi akkala'na. Nakana, "Ih, lamunoko." Nakana, "Pura kulleji nireng karaeng, tapi nibayarpi tasikali tu anreng, kajala karaeng 5.000." Nakana, "Passammi kubayara tongi." Ah, jalangi akkala'na. Akhirnya sekitar 10 meter nalepasi senrenna. Sanggenna battu naung, pissampulo anreng. Pissampulo anreng. Tidak lama kemudian sampai di kantornya. Nakanami, "Siapa minjo kubayara?" Nakana, "Kirekenga makaraeng ka sumpaeng wattunna turungang naung." Iya. Pissampulo anreng itu karaeng kali 5.000. Nakana, "50.000, di?" Nakana, "Iya." Nisaremi 50.000. Begitu dikasare 50.000, dan terima 50.000, nabilang, "Nikkinja karaeng 10.000 antu." Nakana, "Apa lagi?" Nakana, "Injo 50.000 karaeng panreng. 10.000 karaeng sewa beca." Nakana, "Ih, coba kuassengi kammantu kutarima 15.000, di." Nakana, "Kakatte tonji karaeng ampili 10.000. Ka tena nukana-kana punna 10.000 tena nammakereng." Bayangkan. Ah, jadi cerita ini lucu tapi ada pelajaran. Nih, jadi punna siratang jako assidakka, assidakkaki. Kan tu punna balanjaki, Bu, sesungguhnya itu kita berbagi rezeki, betul tidak? Iya. Bayangkan punna malliki Indomie, siapa tonji kodong injo? Nih, makana injo belanjaki di dekat-dekat warung rumata. Te mau ke sanging di Alfamart. Betul tidak? Na punna malli ri warunga deka' balla'na, sikalinnaji poeng, pindu'naji poeng, tetangganya poeng, teman majelis taklimna, sanna' batena nawara. Na punna lampa ri Alfamart, tena istilah menawar, betul tidak? Kamma nallena, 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 apa naung ri karanjang, lante injo, tik, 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 nabayar 300.000. Tena menawar. Tetanggana jual, cuma berapaji keuntungannya, kodong? Iya. Menawarki. Apalagi bon. Nalle rong to minyakna tena nabayar rong. Gasna nalle rong, nakana minggu ri bokopi deh. Dibayarki gaska. Teaki kammaeng jadi, nasaba' kalau kita belanja itu sesungguhnya kita berbagi rejeki. Makanya punna balanjaki, Bu, niatkanki assidakka. Makana anne amalkankinne anunna ulamaya, amalanna ulamaya. Punna balanjaki, amalkankinne, sikirkanki. Ibu, deh. Iya, apa lagi nah? Kupauangki. Punna kipansulu' doitta, lakibayarami injo ganganga jukukka. Iya, ngapa dentino? Kita kabili kitte taua, Bu Desa. Nih, oh, bukan te, bukan Ibu Desa. Oh, nih. Ah, punna balanjaki, sikirkanki, kibayar injo jukukka, kibayarki injo bajua, kibayarki injo ganganga, atau pokoknya setiap kasih keluar uang, sikirkan ini. Hafalki nah? Dalam hati, teka muti-muti bawanu. Kasingka lanubayara nakana injo patanna pa'balu-baluka, nakana, "Ih, la'doti kapang anne." Nih, dalam hati. Nualle minjo ri dompeka to, dalam hati, "Ya Fattahu." Ya, ikutki, Ibu. Ya Fattah, Ya Razak, Ya Hannan, Ya Mannan, Ya Ganiyu, Ya Mughni. Ini nama-nama Allah yang berhubungan dengan rezeki. Maka siapa yang zikirkan ini sebanyak-banyaknya, insya Allah, Allah selalu gantikan rezekinya lebih banyak lagi. Tidak pernah putus, tidak pernah habis uangnya. Nakke, Bu, alhamdulillah tidak pernah habis. Iya, tenaji kualle nakke amplopku, kubuangji. Kubuangji di tempat sampahnya. Serius ta, Bu? Bonena ji kualle, guys. Nih. Jadi zikirkan ini. Serius ini, Nak. Ya Hannan, ya Mannan, ya Fattahu, ya Razak, ya Ganiyu, ya Mughni. Sareammi, nampa niatkangi, oh, Karaeng, sambeanga, sambeanga doikku anne, sambeanga dallekku lebih jai lagi, somba jai tau kubantu lewat belanja. Di, begitu. Itulah sedekah. Jangan kita takut sedekah karena sedekah itu mendatangkan rezeki. Sedekah itu melipatgandakan rezeki. Rasulullah bersabda, "Man sadaqatin bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Bahkan disebutkan dalam Al-Quran, "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim." Siapa yang membelanjakan hartanya tidak berkurang, melainkan bertambah, bertambah, kata Rasul, bahkan Allah akan lipatgandakan 700 kali lipat. Jadi, assidakkayang tu teai angkana doe' lalo, Pak. Manna ta'muri-muri, assidakka tonji tau-taua. Ibu, di? Jari punna tena duitta, rajing mamaki ta'muri. Ka nyamang itu punna ta'muriki, nai renta, Bu? Ri dallekang. Nai renta, Bu? Anne kukutanang jari boko codo. Bu. Nai arenta? Halia. Halia. Hah? Palia. Kana paria. Iya, asal teai paria kambu. Ibu Palia. Eh? Contoh Ibu Palia, kalau kita senyum kepada orang, lalu senyumta itu dibalas oleh orang yang kita temani senyum, eh, Ibu Palia. Ya. Nah, kalau kita senyum kepada orang, lalu senyumta itu dibalas oleh orang lain, senang tidak? Bahagia tidak? Senyum ki bedeng. Kaero lakubalas senyumta supaya kirasai dipraktekkan memangi. Oh. Masya Allah. Senang tidak? Pasti senang, betul tidak? Begitulah sedekah. Kalau kita kasih orang datang kodong minta bantuan, "Oh, daeng, kibantu saya kodong ero' ambayara SPP anakku, kisare santo doetta 50 sa'bu atau 200 sa'bu." Na siratangji kipinrangi, kipinrangi i. Betul tidak? Yang penting anjo kau nipinrangia, u'rangi tongi. Ka jai tongi tu tena nasseng kalenna nibantu. Iya. Oh, lala. Makana nia' mampelesekkangi lagua, "Perasaan kau berhutang padaku, 1 minggu bertahun-tahun." Oh, lala, nakana simingguji intu kupoterangko. Na sitaummo na tenapa napoterangi. Bahkan nakaluppai. Makanya asseng tongi injo punna nisedakkai ka asseng tongi kalennu deh. Betul tidak? Iya. Sidakkai antu teai doe', teai ta'muri-muri. Iye, manna tu punna nia' tuananta battu ri ballaka na nisare je'ne' inung, apalagi nituanai kanre Jawa, sidakka tongi intu. Di? Cuma mengerti tongki, Bu, punna nikai tuanaki kanre Jawa. Ka gassing-gassing kamma nicaritayai. La'busu' wattua. Lanjut? Sampai jam berapa? Hah? Lammunoko kau. Ndak apa-apa ji ya ditambah-tambahi, ka sengkamma tonji punna jama tau ri bangunang punna lewa'i wattua ka lobbur. Berarti nia' tambana to? Nia' carita, anne agangi kodong. Teman SMP-i, teman SMA-i, terus sama-sama kuliah, satu gengi lagi. Akhirnya selesai kuliah, nia' anjama ri Jakarta, nia' anjama ri Mangkasara. Tidak lama kemudian, beberapa tahun kemudian, ini karena agangi a'bestiki, ya, satu gengi, lamari Mangkasara pelatihan ini aganna, natelpon aganna, "Assalamualaikum." "Sahabat, bagaimana teman, kabar?" "Alhamdulillah sehat." "Eh teman, mauka ke Makassar nah besok." "Oh iyo, siap, saya jemput kau di bandara." "Oh iya teman, kalau bisa saya singgah di rumahmu." "Oke, lama kita tidak jumpa, kita singgah dulu di rumah." "Oh iya teman, jangan maki repot-repot teman." "Iya, masih ingat tidak kesukaan saya cemilan waktu masih kuliah?" Nabilang, "Masih, masa saya sahabatmu ini, saudaramu, kulupai?" Nabilang, "Iya paeng, jangan maki repot, itu mau siapkan. Karena lama ka tidak makan itu." Akhirnya, mami dijemput di bandaraya. Nierang mae ri balla'na. Begitu lante ri balla'na, nitunjukkammi, "Anne, cemilan kesukaanmu." Apa cemilan kesukaannya, Bu? Jambu mente. Jambu mente. Kajalaki memang, kan kesukaannya. Akhirnya nakana nisungkeammi injo anu, mapalesea. Toples ka. Nakana kikana kado-kadomi ronna, antama ro pallu kopi. Antama'na pallu kopi nasaba' anjo komporo'na la'busu' dudumi poeng gasna, alla salloi nampa rere. Akhirna le'ba'i napare' kopia naerang sulu'. Ih, la'busuki satu toples. Nakana, "Nupila'busi'i?" Nakana, "Iyo, ka sanna' kungaina, teman. Baruka lagi dapat." Nabilang, "Oh iyo, tidak apa-apa, banyak persediaan di dalam." Jari, nialleammi poeng se're toples. Sambil dia minum kopi, sambil cerita-cerita. Tidak lama kemudian habis lagi satu toples. Nabilang, "Eh, sanna' mintong ngaina di." Iya. Deh, banyak mami battanna. Akhirnya nabilang, "Karena kau suka, sebentar masih ada satu toples, saya kasih ko. Bawai ke hotelmu, makan-makangi kalau istirahat ke pelatihan." Iya, nabilang, "Oh, luar biasa memang temanku ini, luar biasa." Akhirnya nalleammi. Nabungkus, Bu Haji. Habis nabungkus, maumi pamit pulang ini temannya. Nabilang, "Eh, tunggu dulu. Sebelum kau pulang, mau ka tanya ko. Usaha jambu mente ko kah?" Nabilang, "Tidak." "Kenapa pale na banyak jambu mentemu?" Kubilang, "Tidak ji, karena cuma kesukaan saya siapkan ini jambu mente. Tapi begini ceritanya, kalau mau kau tahu kenapa banyak jambu menteku." "Iyo, Gang. Bagaimana itu supaya banyak jambu mentemu? Kenapa bisa?" Nabilang begini, "Ada nenekku umurnya 90 tahun. Nah, itu nenekku tidak ada mi giginya. Itu nenekku senang makan Silver Queen. Itu nenekku kalau makan Silver Queen, na mi'mis. Jadi itu jambu mentenya kukumpul di toples." Masih mau ko alle balalanu. Makana, Bu, punna lampako ri balla'na taua nanitiwanako jambu mente, alle kuta'nang, gappaka hasil mi'misang. Bapak Ibu sekalian, insya Allah dimuliakan oleh Allah. Tapi sebagai kesimpulan pertemuan kita pada malam hari ini, hidup ini singkat, kita semua ini akan mati. Nasaba' katte inni lamateki, nia' insadari kalea, teaki tunda-tundai beramal soleh. Di, jangki tunda-tunda beramal soleh, jangki tunda-tunda sambayanta, karena tena niassengi. Anjo tanda-tandaya sumpaeng kupauangki, manassa tanda-tandaji, Bapak Ibu. Tena napasti nipauangki. Nipilei orang yang dikasih tahu begitu. Betul tidak? Nasaba' tidak semua dikasih begitu, belum tentu dikasihki, maka tidak ada jalan lain kecuali nipassadia bokonga. Sadia taua, bajiki pangngu'rangia mange ri Allata'ala, parreppese atinta, parreppese nyawata mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan jalan memperbanyak amal ibadah. Amal ibadah yang harus kita jaga yaitu salat, rajin-rajinki assidakka, rajin-rajinki a'gau' baji'. Manna antu katinting atau pecahan bening, pecahan kaca di jalan kita buang, itu juga sedekah. Itu juga amalan baik. Jadi jangki ia pandang remeh kebaikanga, karena senyum-senyum saja kepada orang itu luar biasa pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita tutup pertemuan kita pada malam hari ini dengan sama-sama menundukkan kepala sejenak, sembari kita kembali berkirim suratul Fatihah kepada almarhumah Ibunda Daeng Kobo. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima dan ijabah doa kita. Amin ya rabbal alamin. إلى حضرة المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وخصوصا إلى الروح سلطان إلى هذه النية المرحومة Daeng Kobo، ببركة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.